lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, kula lan panjenengan sedaya sampai detik-detik niki diparingi kenikmatan oleh Allah, wabil khusus nikmatus sehat wal afiyah, nikmatul Islam wal iman. Salawat ma'assalam monggo diaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kula nyuwun agung pangapunten dumateng panjenengan sedaya kelanten mungkin jenengan alhamdulillah mungkin boten saged tumumina niku wau keranten nggih kesarengan kanca-kanca kempal mriki, dan alhamdulillah terlepas dari itu semua, tapi Gusti Allah masih maring kesempatan dumateng kula panjenengan saged dukeni beliau niki walaupun mungkin sangat terbatas, tentunya boten saged nyaman, tapi insya Allah dengan niatan dengan sedaya saged dukeni dan dalam niki muga-muga diparingi barokah. Amin. Barokah keluargane. Amin. Barokah umure. Amin. Barokah rezekine. Amin. Barokah keluargane. Amin. Barokah anak turune. Amin. Lan sedayane muga-muga dikei keridhaan Allah. Amin. Monggo niki sederhana karena niki kan majelis kula matur nuwun dirawi panjenengan jamaah saking Sumber Pucuk Malang ya, jauh-jauh mriki yang intinya adalah silaturahim ya. Dan mudah-mudahan harapan kita silaturahim ini menjadikan awal kita bisa menjadi orang-orang yang digolongkan menjadi orang yang istiqomah. Amin. Nah, niki dawuhne para alifin memang mengatakan kun talibul istiqomah wala takun talibul karomah. Carilah sesuatu yang menjadikan dirimu menjadi orang yang istiqomah. Wala takun talibul karomah, dan jangan sekali-kali dirimu itu mencari sesuatu yang mengharapkan karomah. Satu, diperintah dikengken istiqomah. Yang kedua, warning, peringatan, dilarang kita mencari karomah. Mengapa? Karena istiqomah ini adalah sesuatu yang paling dicintai oleh Allah. Wallahu yatlubuka bil istiqomah. Setuhune Gusti Allah niku amrih seneng karo wong istiqomah.
ini sing penting istiqomah. Jadi nilai kebaikan seseorang itu bukan banyaknya, tapi istiqomahnya. Lek cara dihitung amal ibadah sing paling afdol niku timbang akeh tapi jarang-jarang, ambil sedikit tapi istiqomah. Niku luwih utama ibadah sing sedikit tapi istiqomah. Tapi dalil niki pun jenengan kemudian oleh ngono sing singkat kae sing penting istiqomah. Niku jenenge dalile wong belik. Dalile wong malas ya. Nah, ini hanya perbandingan. Jadi ya syukur-syukur akeh tapi istiqomah. Nah, yang kedua, kita dilarang untuk mencari sesuatu mengharapkan karomah. Napa? Karena karomah itu hakikatnya adalah hawa nafsu. Hawa nafsu niku apapun alasannya itu sesuatu yang jelek buat saya. Kecuali sing bener-bener diridani kali Gusti Allah. Napa hawa nafsu sing diridani kali Gusti Allah? Seperti kita bersemangat silaturahmi, ini hawa nafsu. Kalau tidak ada nafsu, kita nggak akan mungkin bisa hadir di sini. Karena nafsu itu kita diberi semangat sehingga kita kersa dari akan silaturahmi. Nah, ini yang penting. Jadi karomah itu sebetulnya walaupun memang kita tidak boleh mencari, tapi karomah itu nanti suatu saat wong sing ahli istiqomah itu akan diberikan karomah oleh Allah. Tapi tidak oleh sing diharap-harap karomah ini betul. Ini gila unik ini. Jadi jalur karomah tidak oleh, sing penting istiqomah. Tapi lewat sing istiqomah pasti dikai karomah. Karomah yang seperti ini karena karomah itu karena faktor istiqomah itu hukumnya halal. Tapi lek karomah itu dipaksakan atau kita karena meminta karomah itu hukumnya haram karena tidak mendapatkan atau tidak mendapatkan izin daripada Allah. Ini yang tidak boleh. Sehingga sedoyo ini dikai kelebihan dari Pangeran dan itu potensi bagi kita semua. Potensi kita semua. Mulai istilahnya pun belum cerita tentang khawarikul lil adat. Khawarikul lil adat itu sesuatu yang di luar kebiasaan manusia-manusia yang lain. Itu khawarikul lil adat. Khawarikul lil adat niku wonten 6. Sing papat halal, sing loro haram. Ya kita tahu. Nomor 1 namine khawarikul lil adat niku namine irkhas. Jadi ada dulu nabi-nabi itu sebelum Gusti Allah membeat menjadi nabi, itu pasti mereka itu ada namanya khawarikul adat, yaitu sesuatu yang di luar akal manusia. Jadi benar mungkin orang jahiliyah, terutama orang jahiliyah itu tidak mungkin mereka langsung beriman kepada calon nabi. Jadi calon nabi itu mulai sebelum dibayat atau sebelum dijadikan nabi itu dia punya kelebihan-kelebihan yang tidak dimiliki dengan manusia yang lain. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku
memang Kanjeng Nabi boten iso dipadani karo makhluk liyane. Kanjeng Nabi niku maksum, dijogo dari segala kesalahan. Bahkan mulai bayi niku ketok Nur Muhammadnya itu kelihatan jelas. Orang-orang kafir di saat itu tuh sudah memandang beda di saat kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lahir nih angin podo mandek kabeh. Angin itu mandek. Tujuannya apa? Menghormat rasa takzim dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhluk wabe ini tidak bisa bergerak. Saking mulyane Gusti Kanjeng Nabi, padahal sih baru lahir. Sampai delok di ibadah lahir Kanjeng Nabi itu langsung sajidan syakiran hamidan. Kanjeng Nabi lahir langsung sujud bersyukur maca tahmid. Ndak ono menungso sak donya niki lahir langsung sujud syukur langsung maca tahmid. Bener. Kembali kaya kula jenengan lahir procon langsung nangis, oe gimana? Nangis, tidak berdaya. Kenapa kita seperti itu? Karena kita itu tidak mengenal kepada Tuhan. Biyen jenengan niki sadurunge lahir di dunya niku sajene wis dikenal karo Gusti Allah. Monggo biyen niku dadi jenengan biyen dek gone wetenge ibu nalikane napa niku Allah meniupkan roh kepada calon jabang bayi. Kemudian Gusti Allah dawuh, alastu bi rabbikum. Jadi ini Gusti Allah dawuh tenggone jenengan sedaya kabeh ngalami isi urip iki. Piye mungkin lali kabeh. Sale pekun kabeh iki. Durung tuwek wis pekun kok omane sing tuwek. Kok gak kroso pekun iki. Biyen niku jenengan ditakoni karo Gusti Allah. Sadurunge lahir dek dunya takoni. Alastu bi rabbikum. Bukankah aku ini Tuhanmu, kata Allah. Jenengan kabeh niku jawab. Hatta niku wong kafir kabeh jawab. Jawabannya apa? Qalu bala sahid. Bener panjenengan pangeran kula lan kula nyakseni. Dadi jenengan biyen niku sadurunge lahir di bumi dek dunya niki. Wis kenal nang pangeran. Nah, lho kok sakniki kok gak loro kula. Nah, ini pertanyaan timbul gitu. Ini ku makanya bayi lahir ini langsung cower nangis. Lahir di dunia itu dibutakan, dilupakan oleh Allah. Simbian sudah bertauhid, sudah makrifat kepada Allah, kemudian dilahirkan ke dunia, mereka dibutakan dan dilupakan oleh Allah. Nauzubillah min dzalik. Nah niki Pak. Tuh, sampai aja seneng-seneng. Sebab kula panjenengan iki turunane Nabi Adam. Bapak buyut jenengan iki Nabi Adam. Nabi Adam niku biyen namane pertama kali diciptakaken kali Gusti Allah niku di swarga. Karena dalam kesendirian Gusti Allah sadar ngerti ana sing dikarno butuh pasangan. Dikei jenenge Ibu Siti Hawa. Nah niki pertama kali ada satu pernikahan dari lawan jenis laki-laki dengan perempuan. Gara-gara cuma Nabi Adam kali Ibu Siti Hawa niki dadi trecekan kali sampeyan iki. Ya salam, masyaallah. Iki
Nah, ini hikmahnya. Kenapa kok diberi satu pasangan oleh Allah? Supaya Nabi Adam itu sadar bahwa jangan sampai siapapun mereka itu menduakan Allah. Makhluk Gusti Allah niki kabeh niki gak ono sing gak ono pasangane. Wonten surat An-Naba insyaallah dan dawuh. Wonten ayat yang mengatakan wa khalaqnakum azwaja. Di Gusti Allah niki dadekno makhluk kabeh niki. Gusti Allah gawe makhluk niku cara ayat niku Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Jadi Gusti Allah itu menciptakan 7 langit wal arda lan 7 bumi wa ma bainahuma lan antarane karone langit lan bumi. Ya menungsane, ya hayawane, ya tandurane, ya malaikat dan sebagainya. Pas duwaya niku kabeh niki ana pasangane. Kabeh ana pasangan. Makanya Allah menciptakan ada siang, ada malam, ada besar, ada langit, ada taat, ada maksiat, ya. Ada iman, ada kafir. Iku kabeh pasangan. Ana lanang, ana disitulah indahnya Allah, supaya jangan sampai lari nang Gusti Allah. Kenapa kok begitu? Karena Allah menciptakan makhluk itu berpasangan agar kita benar-benar kembali mengingat kepada Allah yang tidak ada duanya. Gusti Allah ini siji esa, siji sing gak ono tunggal. Manane esa, ahad, dari kata surat Al-Ikhlas, kul huwallahu ahad. Itu siji sing ora ono tunggal. Sedangkan yang lain itu pasti berpasangan. Ahad dengan wahid itu maknanya sami, satu, tapi penjabarannya berbeda. Kalau kita ingin mentauhidkan Allah, harus mengatakan ahadun, ahad satu esa yang tidak berbilang. Sedangkan wahid adalah satu yang berbilang, satu yang lebih daripada satu. Seperti contoh wahidil qahar, pemesannya Allah niku siji. Nah, misalnya jenengan dipeksa kesel ono sehat, loro ono sehat, fakir ono sugih dan seterusnya. Itu pasti ya. Jadi siji niki ono loro. Sedangkan ahad esanya itu tidak berbilang. Makanya jarine dawuhe para arifin mengatakan lau fa'alallahu syai'an wahidan, lau fa'alallahu syai'an wahidan lakunta jahilan. Iki dawuhe para arifin. Lamono Gusti Allah niki ndadekno makhluk niki siji sing ora ana pasangane, maka lakunta jahilan, maka manusia itu menjadi orang yang jahil, orang yang bodoh. Jadi kecerdasan manusia itu karena diciptakan oleh Allah berpasangan. Ono lanang, ono wedok, ini bukan ono cerdas nih. Luar biasa. Umpama Gusti Allah gawe lanang tok, wong lanang ini ngano kabeh jero wong Jawa. Ngerti ngano iki? Plunga-plungu. Sampai gak ada santapan rohani. Atau sebaliknya, umpama Gusti Allah nyiptakno wedok tok gak ana wong lanang. Kalau yakin wong wedok gak ayu kaya ngene. Sampai maca ayu krana satu ana wong lanang. Gimana? Jadi aku masih situ kowe kuwi kok masih nom. Tapi lek wis duwe bojo ya aja
maca ayune aja krana wong liya. Maca ayune kangge bojone. Kadang-kadang wong wedok saniki waduh kebalik kabeh. Nek kate metu krana disawang wong liya, waduh subhanallah. Umurane sapi polintekno kan. Nggih. Jajal de oma, sing delok bojone, nun sewu mobrot-mobrot. Kebalikan, hati-hati. Jadi nek wong lanang akhirnya menggo aja nyalano dhisik, introspeksi diri. Iki Gusti Allah nyata pasangan. Karena kita berpasangan ini sebetulnya, kula bukan dasarnya. Sebetulnya manusia itu lebih sulit mencari makhluk daripada mencari Allah. Karena Allah itu lebih mudah karena tidak ada pasangannya. Nek gak ono pasangan iki gak kira meleset. Justru sing ono pasangan ini sifat aju aja nih bisa mencari A keliru nang B. Tapi aja salah kamar gak ilo. Paham ya? Nek nang Gusti Allah itu lebih gampang. Tapi mengapa kita ini seakan-akan sulit? Sulitnya itu bukan Allah mempersulit, tapi kita persulit diri kita sendiri. Nek abah kula biyen niku maringi dawuh ngene. Nun sewu golek ana sing wujud aja goleki sing adam. Ngerti bahasanya? Wujud itu manane ono, adam manane ora. Golek ono sing ono, aja goleki sing ora ono. Ini bahasa simpel, sangat sederhana, tapi maknanya begitu dalam. Ini sile ini simpel wonten salah setunggali santri ini Abar Minati ini dipraktekkan langsung. Mertamu mriki cerita jaluk syaratnya mulai dicoba sepeda motore ilang. Karepe niku jaluk sepeda motor niku yo napa yai nyuwun pendungane nyuwun syarat napa kira-kira sepeda motor kula cek saged balik. Abah kula simpel yo mesti balik. Gampang. Napa syaratnya wis gampang, wis mulya wae iki. Mulya nyambut gaya sing temen ya. Sing menteng-teng mari ngono entuk kira-kira sakulan balik lagi maneh. Mesti balik. Mumpun rada kecewa mulih niku. Hari ngoten nyambut gawe teman-teman dilaksanakan kan iki syaratnya nyambut gawe. Nah, akhirnya kok sih durung balik sepeda motor ini. Terus cara dipikir-pikir cara hitungan nyambut gawe niku hasilnya ternyata umpama ditukono sepeda motor niku sik susu. Nggih, susu. Tapi karena si santri ini memaknai secara teksnya ya, secara gohir kaya sepeda motor sing biyen ilang itu kembali karena dijanjini 1 bulan mau balik dari mana akhirnya matur maneh terus kemudian apa dari ketemu sepeda motor ini terus kok nyambut gawe olehmu apa lho nek nyambut gawe ya alhamdulillah kok tambah ganser ya. Malah mboten kados biasa nih terus segini tambah kata terus oleh ini nyambut gawe mun mau dikono sepeda motor iso ndak iki nemen saged malah susu ya ya ikut kono sing ono ae aja sing gak ono sing ilang iki barang gak ono kate kon golek nang ndi maneh tuku wae dealer sing anyar iku jenenge barang sing ono kari milih kok bener boten iki enak temen iki carane ngono sih iki wong
arifin ini masyaallah simpel. Jadi kita nggak usah berpikir aneh-aneh. Tipe hikmah itu luar biasa, luar biasa. Jadi wong arifin ini mulai ngekei wejangan itu sederhana, tapi bisa dimaknai. Nek wis barang ilang aja kon goleki. Itu berarti lek dudu hakmu, dudu tekmu masih kepaksa ya gak iso balik. Ternyata Gusti Allah iku welas. Karepe iku sepeda motor bukan wis rada naik. Dikei sepeda motor sing anyar. Ngono lho gak ngerti, gak cerdas blas ini. Bener super ujung ini. Ngono masyaallah. Jadi di balik musibah itu ada hikmah. Iku contoh Pak. Tapi lek kula mengerucut tentang tauhid, hakikatnya bahwa niku kalimat itu golek ana sing wujud aja golek sing ada. Tegese sing wujud itu adalah wajibul wujud adalah zat Gusti Allah. Sedangkan alam semesta itu wujudnya adalah wujud mungkin. Mungkin wujud, mungkin ada. Krono barang mungkin, maka tidak bisa kita yakini wujudnya. Paham? Jadi karepe niku dawuhe niku wau sing diaturaken. Golek ana Gusti Allah. Lan golek Gusti Allah iku luwih gampang. Napa? Krana ana. Kaya niku wau. Sampai nek kepengin goleki sepeda motor, sing ono ndek dealer menang milih sampeyan. Gampang loh. Kali mano naroi fulus ae. Ngono. Lah sakliyane Allah niki hakikate ndak ono. Alam dunya iki mboten persipatane ndak ono. Nek jarine para arifin niku dunya niku diibaratkan kaya ayang-ayang. Ayang-ayang iki lak mosok ono ae. Ketok itu odok gak ono. Jadi ad-dunya kadili. Dunya niki ayang-ayang. Ayang-ayang. Ketok itu ono tapi ora. Ayo gak percaya sampai duit pirang juta. Katakanlah sampai duit 1 juta. Ternyata di saat kita membutuhkan sesuatu yang banyak, sakit dong teh 1 juta. Karena apa? Asli harta itu tidak ada. Lalu sing ono ini gak tahu gak ono terus karena wajibul wujud itu Allah. Ini tauhid. Tapi sampean nun sewu yang dikejar sesuatu yang tidak ada. Apa itu? Dunia. Dunia ini dikejar mati-matian cari wong Jawa ndas digawe sikil digawe. Ini gitu sulapan nih, saking metentek nih. Apa sebenarnya? Lek cara rezeki, jodoh, pati. Niku pun digawe namanya. Napa malih sampeyan iso mlaku? Sik dikei akal karo pengen. Khayawan ini entung nih meneng nih bisa urip gak boleh apa binatang yang seandainya ditaruh di dalam batu itu dia bisa hidup berarti Allah yang mencukupinya tapi sampai gak kira percaya ya ini kita repot pengkupeng wis tuwek pengku repot nih dewa kita tauhid. Yakinilah kalau kau benar-benar tertuju kepada Allah, Allah akan memberikan rezeki itu dengan secara tiba-tiba. Yakhsib adalah sesuatu yang tidak disangka oleh manusia. Tapi lek sampeyan gak percaya ya salah dhewe. Nomor loro, carilah sesuatu yang dekat, jangan mencari sesuatu yang jauh. Niku wis diajari kali Kanjeng Nabi.
Jadi lek ono majelis makanan besar, ojo golek sing adoh. Ojo ngomong waduh iki kok enak ya to. Di ngarep iki panganan bawa. Iki muncul nafsu. Itu setiap manusia itu pasti seperti itu. Kanjeng Nabi ngajarin ojo. Rezekimu ya sedikit. Misalnya tempat sego jagung ini kudu sego samin, rezekimu sego jagung. Ojo enggak ya. Kecuali lek hidup. Manusia itu persifatannya adalah serakah, dan ini kadang-kadang menjadi dampak yang tidak baik. Apa orang sing sugi-sugi itu identik korupsi, itu kan duit, bukan karena kepepet, karena kebutuhan, tapi keinginan-keinginan yang tadi saya sampaikan. Hati-hati. Jadi orang sing korupsi ini gitu, orang sing marah diajak korupsi. Mau terpaksa nyolong BP. Ya, gitu. Korupsi ini orang sing sugi-sugi. Ya, ini balik lah. Carilah sesuatu yang dekat, jangan kau mencari sesuatu yang jauh. Iki lek kula tau khitaken karep niku sing cedhek niku sapa? Sinten? Allah. Sing cedhek niku Gusti Allah. Ayat di Quran ini orang dawuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah itu lebih dekat daripada urat nadi atau urat leher. Urat leher itu nemplek. Itu lebih cedek Gusti Allah. Pengertiannya Allah itu tidak dekat seperti benda, tapi justru Allah itu lebih dekat daripada kedekatan daripada benda yang satu dengan benda yang lain. Si diarani cedek ini jejer atau nempel. Allah lebih dekat dari situ. Artinya Allah selalu meliputi dari seluruh alam ini. Dengan itu diliputi oleh Allah. Jangan khawatir. Makanya niku cara dawuh niku sing diaturaken artine golek ana sing cedhek aja golek sing. Tapi kok golek Gusti nomor 3 golek ana sing terang aja golek sing peteng. Ini sederhana mawon pikirannya. Sampai nggak usah dipikir bulat-bulat tambah ngeluh. Sederhana dari masuk. Golek ono barang sing terang aja goleki sing peteng. Lek peteng jenengan goleki misale sesuatu yo geraya-geraya. Geraya-geraya kok keliru, ndak sing wong ditepilik sampean. Nggih. Nah, lek barang terang enak, iso gampang milih ketok apik. Tegese iki sing terang mungguhi hakikat itu adalah Allah. Sing peteng niku mungguh hakikat adalah dunya. Ad-dunya nawani. Ad-dunya zulmatun. Dunya niki peteng. Makanya jenengan nek lahir niku kok langsung nangis apa? Dia menemukan gelap gulita. Dia kenal nang pangeran langsung gak kenal iman peteng. Ya. Berikutnya carilah sesuatu yang besar, jangan mencari sesuatu yang kecil. Barang cilik digoleki yo kangelan. Dom bundel lugur-lugure nanggone sekem pisan. Gampang napa angel nih golekane. Tapi lek sing barang gedhe ilang.
Omane wong iseng lemu tenan adoh. Lah iku wong iki. Ndak kira lagi jaminan wong lemu niku angel ilang. Sepurane gak nyinggung wong sing lemu. Ini balik tentang tauhid, artinya carilah sesuatu yang besar, jangan mencari sesuatu yang kecil. Karpi kongon boleh Gusti Allah adalah maha besar. Maka tidak dengan sembahyang Allahu Akbar, Allah maha agung, maha besar. Tapi ini bahasa adabiah. Hakikatnya kebesaran Allah itu tidak bisa dinalar membiarkan. Jadi lek umpama diri kesni tapi wis apa-apa wis pikirane wis tenan. Kene tak critakno jero-jeroane suwe gak boleh. Allah maha besar. Carilah Allah. Donya niku cilik, makane angel golekane. Nemu-nemu cepet ilang. Iki donya. Ad-dunya aqallu minal qalil. Donya niku cilik-cilik, titik-titik alias nemen cilik. Sedangkan Allah itu yang disebut maha besar. Paham kira-kira ini? Golek sing gede, golek sing cedek, golek sing wujud sing ono, golek sing terang. Pertanyaannya sekarang, napa jenengan wis ketemu napa dereng? Lho kok ambek jarine gampang. Dimentai dereng dadi gledek. Nang duit 1.000 ketemu napa dereng? Sampun, soalnya ketok abangi. Niki golongane meripat-meripat sing buruk-buruk iki. Nang barang cilik ketemu niki kaya jari bahasane abah kula iki moto-moto lawa niki. Ngerti lawa, kelelawar. Nek awan gak ketok, nek bengi dilalatan. Iki moto kelelawar. Mesti ini logika ini lek awan kan terang, lek bengi ndak ketok, niku moto sing normal. Nah, lomo ni moto niku wali, lek bengi sing remeng-remeng padang, nggih. Lek dikei napa srengenge sing terang geblak iki malah ndak ketok nabrak. Niki kaya wong gone sumberku. Iya. Golongane lawa jare. Kait silaturahmi di lawa-lawono jare. Boten niki hanya sekedar introspeksi. Jenengan lek gak dikei ini enten wasa semangat. Artinya hukumnya wajib seseorang muslim yang mengaku diri kita sebagai seorang Islam wajib nyemerepi tenggone Gusti awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Wajib awwalu wajibin utawi kawitane wajib alal insani ing ngatasi pira-pira manungsa wajib napa ma'rifatul ilahi kudu nuwun nang pangeran sasar